wis mbayar. Atas baby. Iki aku sak ngerti kepadangan bodi. Kita hilang. Aku bilang iki ya. Ini masih dari atas loh, ini nggak ke bawah. Bawahnya jauh mana? Sel. Lihat mana ya, Ki? Yang di atas ini. Sungainya kanan loh, sungai. Apa? Mana perumahan. Kuwi kan tak tambang pasir jikuk lah pasirnya ini. Lewat kono tapi nak peneng dhuwure. Mana ini ya? Rasa mikir nak piye emang kok. Galirane kok cilik men, Ki. Wah, nak seneng sungai kena enak ya kayak. Apa? Seneng sungai kanan ya. Apa ya kanan? Awas lah, bahaya. Tapi habisin aku. Ya. Ini kan ya. Iya. Lewat jembatan bambu. Ini airnya kering. Banyak sampah, guys. Banyak sampah. Kalau main tuh nggak boleh buang sampah sembarangan. Tidak bertanggung jawab, guys. Gimana? Tidak bertanggung jawab. Kita mau di atasnya air terjun tadi. Kalau di bawahnya itu turun naiknya yang apa berat ya.
apple gini. Disemproti ya. Mana Umi? Nggak usah ke sana, yang sana aja. Itu Pak, pasirnya pada turun ya? Pasir. Copot. Gue sempak banget nanti, nggak pas ke sana nggak pakai sempak. Makan di. Kata wae aku. Yeah.